Gola thaisa, botol thaisa twini bagwi achuk bachalaiwi twi khorna nango. Abo bo gana phano wngdi, phiya ganaya. Haksa lama himwi achukni simi sabo swkang gatio sogwino ma dolaio. Achuk togla kochukma jorao bachaui twi khogwi twlangma twi bai se hati haba samung tangnairok songwi sugwi chaui nwngwi ongkhorlaijao. Phiya jorao twi sogwiya hwnkhe kaham khe songwi sugwi sudo chaui malangya huk haba khainairok. Twrwk twrwk hao watwi kwlaima sengkha, hapung hatairok ransana chengkha. Hatai goreng dung beseni twi hwnwi ba bahai khe borokni yorsinai ha se ransajak hwnkhe hai phano thangna chana nwngnani bagwi kamini bwrwi wngthun chwla wngthun thopsa thopsa twini bagwi sapung sal achuk hoja maja hos khe ma tonglaio. Je swkang gatio sogwinai bini golano swkang twi pungnai, bono swkang twi khogwi nogo sokpainai. Patimung Kanchanpur Damsara RD block bai khopjak Gongojoy para tei Kuthumrai parani kothoma. Kaham twi nwngkhe kaham sakduk kaham wngnai. Obo hai kokrok khwna phano samungo thepai maya o kamini lukurok. Gorengni twi yormano nwnglaise thanglai ma tonglaio bisi kolok romwi. Bisi kolok laikha Congress, CPIM thangkha, cholo paltai hwnlaiwi paltogwi khibi laikha. Yaksi hapang thangwi BJP IPFT hapangbo phaikha. Tabuk TTAADC amchaio Tipra Mothani hapangbo phaikha. Haba nokrogo sawibo khunju kaijakliya, amchaini memberrokno sawibo khunju kaijakliya. Haikhe mano aswk bisi kolok basra kai tongbaikha o kami khungnwini lukurok. 1979 bisio gati songlaimani, kami khalaimani, aswk bisi kolok haikheno gorengni twi nwnglaino thangwi ma tonglaijao. Gongojoy para tei Kuthumrai o kwnwi kamio khorok 75 lukurok tongo. Phaidi haikhe khwnai nailaiyanw twini jwngjalno kwlaijak lukurokni kothoma borokni khuktwino. Tema nini mung tma? Madhabi Reang. Oh. Ala, chwng chi phaimo si tak phumaya chakya ko. Bini haba thangnai ni, thangnai wngnai rokno bini thangnai hinkhe yachak ri himba e tak phumaya chakya ko ang kriding kriding phaimo se. Oh, nung phaimo msa balok hala? Betha balok hale, tau laksi khe phaimo se. Tau laksi khe phaimo? Oh. Ni khlai je yakgu phainai rokno khe, haba thangnai hiye nung khe khawri ma hoimi? Ang haba thangnai hiye bengsa tongkha ang ma khau ha. Oh. Khawri ma hoi ha ang. Oh. Khaksa ha. Puila o nini sinimung sarani. Aini mung khe Upendra Reang, Rogungaji parani. Khe ta o chini je osubida wng tongmo rok, joto no media rok phano nukye tongo. Chwng bodi phiye sara din rat 24 ghonta hindi khe chwng boro naisingye se ma tongpaio. Tarpore, chwng to hathai ni bro, hukba khe chanai, haba khe chanai, bono twi naisingye se mai mui song chai chwng haba thanai. Chini abo dui maro birat osubida wngo, aro mi sorkar ni thingyo chwng, sorkar ni thingyo chwng dabi kheyo, dabi khe pho chini sasu demand bai nang thine twi pari rimaya, abo dui masro khe hiya o chini thingyo. Khe wngye tomi prai chwng 1979 son chingyo chwng prai boro chirostai khe chwng tongo. Khe abo lai pho se sorkar le phaio, sorkar le thango. Aboni bisingo chini para kuno twini bebosta pho kahama khe chwngno riyakya. Ringkol sasu repairing khe riyaknai abo bo twi chaya, twi nungmaya. Khe tak pho chwng ba khe yachak lai paima tongmo no borok joto nukye tongo media rok pho. Ami chwng jepho sorkarni thingyo chwng saimo, chini demand khe chwng chini Gungajoi para ni thingyo Kuthumrai para boro chwng pura pipeline supply mene mani no chwng sorkari no birat khe ye, onurudh khe sainyo, saimo male bo se aro mi, taratari chwngno abo dui khe twini bebosta khe ye rini wngthou, je kuno sorkar pho chwngno bo sorkar le siya chwngno election phai khe chwng to vote rinai paimo chemmo sinai buktwi sorkar chwngno, chini machaya manungya, machaya manungya khe osubida wng tongmano chwngno twi khuk mainai sorkar abo brao chwngno je chini bebosta twini ba panda o manungya brokni mnusu kha de twi khe thwi se. Twi se manungya tong se khe chwng brok mnusu bre khe thangmai nama abo no sorkari rokni hoite pho sa bebosta lani wngthong khe no media no pho chwng khakchangmo kau sao no chwngno phaiye bar khe chini osubida rokno phaiye sungkhukmani bagwi nang bagwi betha hambai mario aro mi khakchang ha. Akhe nini je sinimung le kma, nini je, Nini parani sinimung le kma? Ang le parani emne jonogon se. Jonogon. Oh, mung khe? Upendra Reang. Upendra Reang, khakchangha. Puila o nini sinimung sara di. Ani mung khe Nobirung Reang. Bo kati khe betha balukha, bo sorkari waini waitham, CPM sakphung tho, Congress sakphung tho, bo kati no keha pho chekya, purbe phuo raja sao bo chwng puila Gangajoi para hinwi para bo blong khe tongphuo, arphuo khemo kati se sorkari kuno action laya. Akhang bo ye chwngno twi bo panda o betha kosto khe osubida aswk wngsiya khe chwngno wnglai paiha. Tini lasing pho sorkari ni hiye moha pho chwngno bo kati twi bo o moha sorkari pho chesta kwrwi kho. Bo. Bo norok borok o kati o twi khau ni phaimo, bodi khiye srok khe de norok juk juk ma khau? Chwngno juk juk juge juge bodi srok kheno chwngno ma khau jao. Bo no. Akhe norok bo katini khiye norok sorkar rokno lekha rok rimo rok de tong? Lekha rok le tongo, arong pho maya. Lekha ri pho maya? Maya. Akhe boroni norok chairman member borokno le samo de tong? Chairman rokno pho sao, member rokno pho sao. Sa pho arong pho maya, borok pho ri maya, riya. Keha pho riya. Akhe bono bo purbe phuo boro para kati khe poila para bo khachak phuo boro khemo kati si bo. Emne tao bo, tao ni jora o msa bosi soka hala? Bo de. Purbe 1996 son o se bo kati khe o. Abo khe parakta poila ro tang phai ni. 1996 son o khe ro parakta tang phai ha. 79 de. 1979 oro para tang phai ha. Abo khe bo porboto. Abo o khemo kati si bo. Khakchang. Akhe sorkarni saka o le kmajak manai ni saini mchu? Sorkarni bisingo le chwngno bo kati no kaham khiye supply rok se chwngno saio. Bo para pa mano o borok kungha chok chwngno dine rai 24 ghonta. Borok o para khumsuk twi khau mano? Para khungnwi. Para khungnwi. Msa poribar ka? 100 ni saka. 100 ni saka. 125 poribar. 125 poribar. Para khungha khungha ni? Para khungnwi o. Para khungnwi o. 125 poribar. Thumrai Gangajoi bo para khungnwi o borok kungha chok kati. Akin tong ha. Twi se ma nangya hwnkhe bahai khe thangnai sumung lukurokni. Hapang thango hapang phaio, phiya mungsa sep sop maya khaduma lukurokni. Tabuk hapangni thani kaisano sanmung, Gangaram para bai Kuthumrai kamiyo twi pipe swngwi rwnani aswk phano sep khlai rwthun. Borokni o chikonsa sanma hapangni khunjuo ba buphuru sogwino, buphuru bo borok kaham twi mano, buphuru bo borok pipe bai twi swngwi rwjakno, nasingjak, mokol loklaijak, tabukbo o kami amchaini lukurok.